Nkubiriza abazaire abali eyo okuba n'omukwano n'eri abaana baimwe. Nze sebo nze Abubakar nzira mukwano gwange. Aa mukwano gwange nalekera na dropinga emikwano gyange maze emyaka ikumi nga nzira mukwano gwange. Buti emikwano gyo giri? Mukwano gwange baana bange. Abaana ni mikwano Nga bano bwenzunze nabo nti abo ni mikwano gyange. Awo kirungi. Era nsobola okuba n'ekiri kunigiriza nabakolera page yaibwe eya social media ku mukutu ku WhatsApp nakibisaaku wabona nga bona ba Ba contributing okwo. Ebidubo byaibwe, "Muzeeyi wandikoze oti, muzeeyi wandikoze oti, muzeeyi." Iwe okiri nga alina omwana gwendi kujja okufumbiza. Wangi? Eh, first born wange. Ndi kumpi kumufumbiza, alina emyaka 21, 22. Ojja mugaba? Eh, nja kumugaba. Yamala okusoma, yajja yasoma amateeka Makerere University, yamala buti alina omulimu gwakola. Akoba ati, "Baba, anytime ndeeta musaadha." So omukwano tugute ku baana. Aye ojja wabona abasaadha bangi kamaala, era abasaadha munansonigha abandi muzira magezi. Munsonigha okikozesa, muzira magezi. Mujja mwakyawagana n'omukazi. Watoola okutulugunyako bwe otulugunyamu omukazi wakuta ni ku mwana. Ne ku baana. Wakuba oti omukazi namuzaalamu omwana amanyira amanyira abe n'abaana be kidda kuba gafiizi n'okulabira omwana kyenda ozira mu magezi. Kituufu, oba ozira mu magezi. Omusaayi gule gugwo. Nenda okutegeeza muzaire munange ali eyo nti omwana ono gw'ojja okusigala naye mu bulamu ni mu kufaako. Abubakari daada we yafa, aye ni saali nokamwidukira. Nkamwidukira. Daada wange, nze maama wange yafa aye tanva ku munwa. Era singa tiyanzaala ngulezera amwogeraku. Kati weena bamukati kuleka oti omwana ono omukazi abakazi babeeta bakyala bakyaluka anytime. Oyo takumalira birowoozo na biseera bye. Aye omusaayi guno we guba gugwo nga gwava mu ntumbudo gulabira era ogufeeko. Niwe oba ozira gulage nti nzira. Aye obona abaana mu tawuni, mwana ali kutambula anoonia fees. Maama we azaire ati baaba ali aye yabayira eyo. Nga yaleka abaana be badaagadaaga budaage. N'abaana be scrap ku kyalo, baana n'abaibi, baana banugubalanugubala bazira na ngoye dha kwambala. Babasondera busondere n'ekyokulya ku misaayi gyaife. Allah ayanukula omuntu. Mungu, Mungu wakugabira Abubakari. Tagabirire wakugabira okusinziira ku bantu b'olina bo waka. Nti osobola okuba n'abantu ekumi ng'ozira mulimu aye nga buli lunaku balya. Nga balya. Allah atambuza omukisa mu baana bano b'olina, mu bantu b'olina mu numba. Leero w'otafunira ku nze, idha ofunira ku Yusufu. Owundi. Yusufu w'otamufuniraku, idha ofunira ku mwana owundi. Baalya baanywa baabaawo. Waabona omuwuulu azira mukazi mu numba ng'asula endala. Ng'alemereirwa okufuna Kati n'ekikomando. ebyokwega Allah bye yatuwa bingi byetusobola okuboneraku nga biri ghano ku duniya. Aye bitulema ifwe. Ife Abanauganda tuli batendufu inho. Inho. Inho inho inho. Kyova obona omuntu aba agho yaaba ku ludo ya muzaano okuva enkyo paka igulo nga aye nga eka bazira kyakulya. Oyagaana omwana emyaka 18 ku abiri nga alina omudaala gwa chapati. Kituufu. So tulina ebizibu bingi mu Uganda. Yeah, Mudoofu. Mu Uganda tulina ebibiina ebyobufuzi. Ebyo twaba ne FDC, tulina UPC, twaba ne NUP, twaba ne DP, ebibiina twaba ne NRM. Oli wa kibiina ki? Nze ndi wa NRM. Oli wa NRM, oli Era wa mpagira Kigalo. President Museveni. Era ku radio bandeta Muzeeyi Mudoofu, Kibaakula eiva lya Munaga, ekiku kya President Yoweri Kaguta Museveni, man of the people, the vampire, ago maina gatiisa. Slender man, omusaadha omutontono. Omuntu ow'abantu, muti gwa muvule, Ssaabalwanyi, Taata Muhoozi, the commander in chief, empologoma ey'obwana. Ni Museveni. By the way, Abubakar leka mbakobere. Museveni titumwenda, abandi nze mwenda. Nze nina amawanga ge mbweineku, ntambwireku, tibaire ghano mu idinda wonka. Ensi nhingi edhiri kubonaabona. Nze bukya nkola mu myaka gino gye ndimu emyaka, ndi kuweza emyaka 45 nja mu 50. Nabonaku lutalo olwo lwala kwena. E Somalia abantu bafa igulo na nkyo. Wano e Congo abantu bafa igulo na nkyo. Lutalo bantu okubakuba byasi baafa. Abasaadha obona bano abatunda amasawa ku nguudo tibasobola kugatundira waibwe DR Congo. Aye balumukira Uganda. Emirembe egiri wano wallahi titugiidhi. Kati n'ebiina ebyobufuzi bino by'obona bino, ogwo muzaano. Era bano bafuna sente mbitirivu. Allahu Akbar. Bafuna sente bali mu business. Nti Abubakar iwe futukiramu ky'olaidhe, nze nve ghano tusooke tuteegho agho Embeera. Embeera tukole tugudise. Esaawa eno w'olingirira abaana be basibye mu makomera mu byobufuzi nga ni mu famire bwe muzira waire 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 werosi wano. Muzira. Waire kansala mu famire gy'alimu.